Ye guys bakhala abasisi ba-over 30 imahhotela queens eziya lamagunqo ongontombodidi yangafuna uguga bathi hayi ankile uyasisukela la mpahla ayigugi ephile kudala ixavathwa yanxapha umuntu ena-22 sengumother of 3 onentsula inemileage high ace but ke banonyanisa shem bayigugi because kaloku ka ixavathwe yanxapha kule ikasi batshintsha nje ilocation umuntu ayoba yi-brand new second hand kwenye iprovince sikhona neLimpopo phafondino azwindini noko lamadoda nemilenze yi-3 awonqeni ke lawa amadoda ugxantshintsha igxox lentsula enxaphileyo enemileage i-20 enala first gear waku uthi ngosoyifakile vele liwoxo ungayani noma ingenile or izikhiphani ufike ekhala ngento yoba iKapa is too small izawuthini ungabincinci sisanda fondini ungekho hoki ungayaziyo uqale eKraaifontein uyoqhina eHout Bay but ke asikho lapho namhlanje man guys ayikho ikasi kule country engenayo lantsula enxaphileyo le yaxavathwa before time seyicula in my time kodwa ayika-reach ne-prime time but ubuqomba ndingadubula ngayo kwenye ikasi kodwa because noko i-window dressing ayijampisi but ke wethu guys ngabantu nabo abasisi mani shem funeka nabo bethandiwe shem ekugqibeleni nezo ntsulanyana zabo ezinxaphileyo ke shem uyazi ke unyamezele umane uncoma isiphatho ke qa